Teman-teman Bahari Channel, momen-momen seperti ini tidak akan ada di kota-kota besar ya teman-teman ya. Hanya ada momennya, hanya ada pada kita orang-orang pinggiran ya teman-teman ya. Kemudian pulang ada pohon jambu, kita ambil jambu dulu. Dan di sini kalau jenis buah jambu seperti ini kita ambil, tidak akan dimarah sama warga ya, karena jumlahnya sangat banyak. Tidak akan dimarah sama Pak Tani ya. Ini namanya wisata kuliner yang ada di alam liar. Sambil nunggu temen ya, temen kita makan ini dulu. Ada pohon jambu. Kalau di sini pohon jambu kita ambil nggak dimarah sama warga ya teman-teman. Karena di sini batang jambu itu banyak teman-teman. Ini berhubung perut lapar ya, jadi kita makan ini. Kita manjat ini teman-teman, tuh tinggi ya. Teman-teman Bahari Channel, inilah keindahan kita hidup di sebuah pedesaan ya teman-teman ya. Jadi selain alam yang bersahabat, juga udara yang sejuk ya teman-teman. Kita memiliki semacam kemerdekaan diri ya teman-teman. Sambil kita keliling jalan-jalan, ini kita nemu pohon jambu ya teman-teman. Jambu kelutuk, jambu batu ya. Kalau di sini jambu batu itu kita ambil, kita makan buahnya, itu nggak dimarahin sama warga ya teman. Sambil nunggu temen yang lagi mikat belum nongol, jadi kita istirahat di atas pohon ya teman-teman. Kalau di atas pohon itu aman teman-teman, jauh daripada serudukan babi hutan ya teman-teman. Mungkin momen-momen seperti ini tidak ada di kota-kota besar ya teman-teman ya, di Jakarta, Bandung, Surabaya, dan kota-kota besar lainnya ya. Momen-momen seperti ini hanya ada di pedesaan ya teman-teman. Udah matang nih. Sambil santai-santai gini, saya sapa teman-teman saya, sahabat-sahabat Kicau Mania di seluruh Indonesia, dari Probolinggo, dari Sumedang, Bali, dari Lampung, Sumatera, Jambi, Padang. Saya lihat yang berminat dengan burung kutilang itu sangat banyak ya teman-teman. Nah, menurut saya burung kutilang itu adalah burung yang ramah lingkungan ya teman-teman ya. Semua orang bisa memiliki. Harganya tidak begitu tinggi, tapi nilai hiburannya lumayan mantap ya teman-teman ya. Dari mulai harga paling rendah sampai harga tertinggi juga ada ya kalau burung kutilang. Salam buat teman-teman di Pagar Alam, juga semua wilayah yang ada di Sumatera Selatan ya teman-teman ya. Salam persaudaraan, salam Kicau Mania. Ya beginilah kalau kita tukang pikat ya teman-teman. Nemu pohon jambu yang ada buahnya ya, kita mampir dulu sejenak buat menikmati kuliner ya, kuliner alam bebas namanya. Itu satu hal yang bagi saya paling unik ya teman-teman ya. Paling uniknya para penghobi burung kutilang ya, kata Kutilang Mania. Keunikan yang tidak ada di penghobi burung yang lainnya. Apa itu? Jadi penghobi burung kutilang itu, berhubung burung kutilang ini banyak ya,
Jadi para penghobinya menyertakan alamat dengan menyamai nomor plat kendaraan ya teman-teman ya. Saya sering pantau dari grup-grup akun sosial media, Facebook dan lainnya. Ada yang menyapa salam plat BA, plat BE, BG, macam-macam, ada banyak yang lainnya. Jadi seperti sudah kompak dan terorganisir bahwa pecinta burung kutilang seluruh Indonesia itu menamakan burung kutilangnya dari asalnya menyamai nomor plat kendaraannya. Jadi kita sudah tahu nih dari plat BG misalkan, oh kita sudah tahu berarti dia dari Sumatera Selatan ya. Plat A, oh kita sudah tahu dia dari Provinsi Banten ya teman-teman ya. BE juga berarti dia dari Lampung begitu. Ya menurut saya ini sangat kreatif dan tidak ada ciri-ciri ini tidak ada pada penggemar burung kicau yang lainnya ya. Untuk itu saya sampaikan kepada teman-teman pecinta kutilang mania, salam kompak selalu, salam persaudaraan dan salam plat BE Lampung ya teman-teman ya. Sampai jumpa pada video-video Bahari Channel selanjutnya. Salam kreator.